Deh, alun nyo masak samba leh, ha? Ye, banyak nah carito mah Da. Ndak itu yang ka Uda tanyo kini doh. Lah jaleh anak ka masuak sekolah nan Uda selenga pakak si nampak dek den. Selenga baa den ko? Apo nan ka indak dek den ko, 2 bulan leh anak sekolah mah. Uda ngangkang-ngangkang ndak tantu, ndak pitih sekolah anak, nan pikia alok-alok tagang se karajo Uda. Ado den alok tagang, makan ajo usaho den kalua mah. Ma usaho Da, kok iyo lah tabayia lah uang sekolah anak Da, 2 bulan leh urang sekolah nyo Da, antah kok ndak ka sekolah anak Uda nyo. Yo, bisuak den usaho, tanang jo lah. Bisuak-bisuak katiko adiak Uda masuak SMP waktu tu, bisa dek Uda mausahoan pambali baju sekolahnyo. Alah, sabuik bana tu lah. Nah, itulah iyo Da. Kalau dek adiak Uda bisa, baa tu tibo dek anak ndak bisa, di ma masalahnyo? Yo, saba lalu, den usaho lalu. Usaho-usaho ndak ado, Uda pai mausaho, ndak duduak se di rumah nyo. Ado karajo kini lo ndak ado leh doh. Ndak tahu den doh, pokok Da harus Da usaho, harus bisa dapek uang sekolah anak Da tu dek Da. Ndak paralu sabuik model itu doh. Ya, itu yo den sabuik. Mangecek se Da mah. Baco nah sado nampak den. Baa model tu nah, muncuang lah den. Da banyak nah carito Da, Da. Pokoknyo Uda usahoan baa caro pitih anak sekolah den, anak den ka sekolah. Yo baduo lah awak mancari. Baa tu baduo lah, ndak tahu den tu tangguang jawab Uda. Den ade ko lah mancari pitih, lah mancari makan lah salamo Uda ndak bakarajo. Ah, kini aden lo nan Uda sasak untuak sekolah anak, Uda lah bapikia utak Da tu lai. Yo bara dapek beko den usahoan beko. Ndak ado bara dapek, den ndak tahu doh. Waktu 2 bulan lai doh mah. Ndak mau tahu den doh, pokoknyo Uda harus bisa kok, ka Uda usahoan ka tampek amak Da, ka tampek bako Da, ka tampek mamak Da, den ndak tahu doh. Kama bisa. Tu lu kok nyasak bana. Baa tu dunsanak ka dunsanak den taruih, satiok a kakurangan pitih ka dunsanak den se taruih. Dunsanak den se taruih. Lah maleh urang minjaman pitih tu ka den, pinyo dek ibo jo den jo anak den jo nyo Da dipinjamannyo pitih. Kalau ndak ibo dek anak den, ndak ka amuah nyo minjaman doh Da. Nan patang se alun bayia lai doh Da. Pinjam lo ciek lai, di ma latak muko den ko? Cubo Uda pai minjam ka dunsanak den lai talok dek Uda. Di ma mungkin den minjam. Ah, tu mako Uda se pai ka tampek uni den ndak talok dek Uda nak. Dek a den ndak talok, dek malu. Ni jaleh. Yo, aden ka situ tu malu lo lah, aden ka situ. Ah, tu ma lai tahu dek malu tu, ndak tahu di untuang namonyo, carilah usaho kalua, ndak mangangkang se di rumah ko doh. Dia manyasak-nyasak model ko ndak bisa den doh. Nyasak manyasak 2 bulan ni sabanta wakatu Uda, utak Da tu singkeknyo. Kalau kami padusi ko panjang pangana Da, ndak sampai di siko jo, 2 taun ka muko lah ado di dalam utak den ko ah. Pailah Uda usahoan, ndak mau tahu doh. Wakatu panjang lah nyo, den manyasak-nyasak ko ndak bisa, ndak apo den, tatumpu pangana den. Tatumpu, tatumpu, cek nyo bausaho ndak muah doh. Pailah Da kalua lai, pailah. Ndak tuju dek den doh mangkado-kado ni, masak tambah stres den mancaliak Uda di siko ko. Den muak den rumah ko, masalah-salah ko den muak den rumah ko. Mausaho ndak muah, muak, muak, muak kecek paja ko. Tu usahoan lah tek. Mangangkang-ngangkang ungge di rumah ko doh.